Esta ha sido la presentación de la Academia de Bailes Polinesios.